lama, langsung aja kita mulai. Nah, itu aku yang pertama punya page. Oh ya guys, jangan lupa subscribe videonya untuk di like, komen, dan video aku video apa sih video ini sosial media yang kalian punya, dan yang kalian harus subscribe. Ya. Dan yang kedua, lihat aku punya popsicle warna biru. Dan next yang ketiga, aku punya mini donat yang warna biru. Oh my god, adek. Dan maaf banget tadi ada aku ya. Next aku juga punya tush. Jadi tadi mainan kursi ya kalian berisik gitu guys. Tush ini guys, tush ini ada krim strawberry-nya. So next aku juga punya medium donat. So ya, next aku juga punya wortel yang mini. Nah next aku juga punya shoes atau sepatu. Ini tuh aku durasinya nggak lama ya guys. So ya, dan next aku punya ini. Aku nggak tahu namanya, kalian bisa komen di bawah yang tahu namanya atau ngawur-ngawur gitu ya namanya. So ya, next aku juga punya ini, nggak tahu ini, pokoknya itu 4 warna. Dan itu Squishomet aku yang terakhir ya, update 2. Nanti kita aku pilih ini. Mana bang? Itu udah lama banget ya Squishy aku. Squishy terlama di dunia. Ya bukan lah ya, yang paling lama itu Squishy aku yang warna merah. So ini ada tagnya. So aku gedein dulu. So abaikan penampakan di belakang burung itu ya guys. So ya. Oke guys, thanks for watching. Jangan lupa untuk di like, comment, dan next video aku harus bikin video apa, share video